hari igihe twita kronos mu rurimi rw'ikigiriki. Kronos ni igihe mu buryo abana b'abantu bashobora kumenya umunsi, isaha, turi saa 3, saa 4, saa 1, turi kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa gatatu, turi mu kwa kane, mu kw'icenda, mu k'umunani, turi muri 2026, 2028, 2025. Iyo ni kronos, ni igihe abantu bashobora kumenya, ni igihe giharurika. Ariko hari igihe twita kairos. Kairos ni igihe c'Imana. Haleluya. Ni igihe c'Imana, ni igihe Imana ikoreramo, ni igihe kidateguje ku muntu, ni igihe Imana idesida. Haleluya. Ikintu cyose rero munsi y'ijuru cyashingiwe igihe caco. Igihe n'umuhinga yigenga, igihe kirasobanura abantu. Imana ishimwe cyane. Igihe kigeze rero, umwe akugwa hasi akaduzwa, undi akagwa hejuru akamanuka, bivanye n'uburyo umuntu aba yitwaye mu gihe. Igihe bamwe kirabaduza, abandi kirabamanura. Igihe kirasobanura umuntu. Uyu munsi hari umuntu ashobora kuba ari mu buzima busanzwe bubayabaye. Uwo muntu ntukamusuzugure, ni igihe. Kubera ejo ashobora kuba ari uwundi mu kindi gihe. Rimwe na rimwe hari igihe twihenda tugafata n'aba bantu kubera igihe barimwo. Uyu munsi telefone yawe iyo bayibonye, hari igihe batayitaba kubera bazi ugomba kubagora, ugomba kubasega, ugomba kubasaba. Hari n'igihe wari wifuza kubaramutsa, hari n'igihe wari wifuza kubabaza amakuru y'imisi. Mwene data, bose si uko baba bagorana, ni igihe barimwo. Iyo telefone uyu munsi usuzugura wanka kwitaba, ejo ushobora kuzoyirondeza kubera uzomukeneye, kubera igihe Imana izoba yagihinduye. Ikintu cyose munsi y'ijuru cashingiwe igihe cacu. Uyu munsi turiho, ejo ntituzoba turiho, aha turi hari abandi. Uyu munsi uracari umujene, uracari inkumi, uracari umuntu akibasha, ariko ejo uzosaza. Aho uri mu gihe kanaka siho uzoba uri. Mbega wewe umeze gute mu gihe wowe urimwo? Mbega uyu munsi nturi kugirira ishari ab'Imana yagiriye neza, ab'Imana yahezagiye? Mbega uyu munsi nturi ko wumva inzigo kubera utarava aho uri? Ico ni igihe. Ugomba kunezererwa umugisha w'abandi mu gihe barimwo. Baramukije mwese mu izina rya Yesu, bakunzi ba kino kiganiro c'amasengesho kuri televiziyo ya Heritage. Ndizera ko mwiriwe amahoro aho muherereye mu miryango yanyu. Ndagomba dufatanye rero muri kano kanya dusangira ijambo ry'Imana, hanyuma tunasengane. Reka uce bugufi imbere yuko twinjira mu ijambo, ushimire Imana yabanye nawe muri uyu munsi. Mwami wanje Yesu, ndaguhaye icubahiro, ndagushimiye ubuntu bwawe n'imbabazi zawe, ndagushimiye kuri data wo kwizigirwa. Uri umunyenkomezi, twabonye ineza yawe, twabonye imbabazi zawe, twabonye urukundo rwawe. Mwami Imana, wakoze muri byose, waturinze turindira n'abacu bose. Izina ryawe niryubahwe uhoraho ubu n'ibihe byose, mu izina rya Yesu, amen. Urabahezagire. Reka twinjire mu ijambo ry'Imana. Ndagomba kuganira namwe ino jambo rivuga ngo igihe. Igihe kirakomeye, igihe kirahambaye mu buzima bwacu. Ora yarashizeho igihe kugira ngo abantu bagendere mu rutonde. Haleluya. Hari igihe twita kronos mu rurimi rw'ikigiriki. Kronos ni igihe mu buryo abana b'abantu bashobora kumenya umunsi, isaha, turi saa 3, saa 4, saa 1, turi kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa gatatu, turi mu kwa kane, mu kw'icenda, mu k'umunani, turi muri 2026, 2028, 2025. Iyo ni kronos, ni igihe abantu bashobora kumenya, ni igihe giharurika. Ariko hari igihe twita kairos. Kairos ni igihe c'Imana. Haleluya. Ni igihe c'Imana, ni igihe Imana ikoreramo, ni igihe kidateguje ku muntu, ni igihe Imana idesida. Rero hano mu gitabo c'Umusiguzi 3 umurongo wa mbere avuga ngo ikintu cyose cyashingiye igihe caco, kandi igihe cyose munsi y'ijuru gifise akanya kaco. Mwene data, mw'isi
hari igihe cyo kuvuka, hari igihe cyo gupfa, hari igihe cyo kubaka, hari igihe cyo gusambura, hari igihe cyo kugumbirana no kwirinda kugumbirana. Ivyo ni ibintu bigenda bibera kandi mu gihe. Haleluya. Ikintu cyose rero munsi y'ijuru cyashingiwe igihe caco. Igihe n'umuhinga yigenga. Igihe kirasobanura abantu. Imana ishimwe cyane. Turabona abantu batandukanye mu gihe kanaka bari bameze uko bari bameze. Hariho abantu uzi amateka yabo. Igihe kimwe bari abantu bakenye, bari abantu basaba abandi amahera ya bisi, amahera yo gufungura. Igihe kimwe bari abantu ubuzima bwabo butarasobanuka, ariko ikindi gihe Imana irabaduza, ibagira abantu badasanzwe, igira abanyacubahiro, igira abatunzi, igira abantu bashobora kwiha ibyo bakeneye. Igihe kigeze rero, umwe akugwa hasi akaduzwa, undi akakugwa hejuru akamanuka, bivanye n'uburyo umuntu aba yitwaye mu gihe. Turabona umugabo yitwa Nebukadineza. Ni umugabo yari yaraduze, aba umuntu akomeye, aba umwami adasanzwe, aba umutunzi, aba umunyacubahiro. Ariko kubera uyu mugabo yitwaye nabi mu gihe, acatangura kwikubita ku gatuza, yumva umengo icari n'ivyageze ko ni ubutore bwiwe, ni inkomezi ziwe, ni ububasha bwiwe. Imana mu mana bwayo no mu rukundo rwayo icimukura hejuru mu gasongero, kwa kundi yari umutopu, yari hejuru, acaramanuka aja kurisha, amara imyaka 7 arisha nk'inka mw'ishamba. Imana imucisha bugufi. Mwene data, igihe bamwe kirabaduza, abandi kirabamanura. Igihe kirasobanura umuntu. Uyu munsi hari umuntu ashobora kuba ari mu buzima busanzwe bubayabaye. Uwo muntu ntukamusuzugure, ni igihe. Kubera ejo ashobora kuba ari uwundi mu kindi gihe. Rimwe na rimwe hari igihe twihenda tugafata n'aba bantu kubera igihe barimwo. Uyu munsi telefone yawe iyo bayibonye, hari igihe batayitaba kubera baziho ugomba kubagora, ugomba kubasega, ugomba kubasaba. Hari n'igihe wari wifuza kubaramutsa, hari n'igihe wari wifuza kubabaza amakuru y'imisi. Mwene data, bose si uko baba bagorana, ni igihe barimwo. Iyo telefone uyu munsi usuzugura wanka kwitaba, ejo ushobora kuzoyirondeza kubera uzomukeneye, kubera igihe Imana izoba yagihinduye. Yobu turamubona ari mu gihe kimwe cyo kwankwa no gutabwa, igihe cyo gusuzugurwa, igihe cyo kwagirizwa ibyaha atakoze. Ari ikindi gihe Imana ihindura ibihe, abari bagenzi be bamugarukako. Hari igihe abo bantu bagutaye, baguhevye, hari igihe bazogaruka Imana yaguhinduriye ibi. Ntukidogera abantu mu gihe uri kuracamo, ntukagwane n'abantu mu gihe uri kuracamo. Vy'ukuri wewe ugomba kubaho witeza Imana, urindereye Imana. Nawe Imana yagiriye neza ikaguhindurira ibihe, menya ko atari ubutore bwawe. Niyo majambo Imana yabwiye Abisirayeli, iriko irababwira ati nimwagera mu gihugu c'isezerano, nimwagera hariya mukiyubakira amazu, mukavyara, ibintu bikagenda neza, nimuze mwibagire iyo mwavuye. Mwene data, ntukibagire uriya muntu wasize hariya, ntukibagire hariya hantu wavuye. Hari abandi bakihari, hari abandi bakiri hariya. Ntugafate n'aba bantu, ntugasuzugura abantu, ntukitware nkaho umenga ibyo ufise niwe wavyihaye, ntaco ufise utahawe. Ugomba kumenya ko ari igihe. Bamwe bari mu musesekara, abandi bari mu kuburanirwa, abandi bari mu gukehanirwa. N'igihe. Igihe ni ikintu kiri ngaho ataco gikorako. Isezerano urarihabwa ukarindira igihe caho Imana irishitsa. Nta nico wokorogira urishitsa. Ikintu cose munsi y'ijuru cashingiwe igihe cacu. Uyu munsi turiho, ejo ntituzoba turiho, aha turi hari abandi. Haleluya. Uyu munsi uracari umujene, uracari inkumi, uracari umuntu akibasha, ariko ejo uzosaza. Aho uri mu gihe kanaka siho uzoba uri. Uyu munsi uri mu bihe udafite ico ushoboye atani ico wiha, ariko ejo Imana izogirira neza, izoguhezagira. Mwene data, igihe kirakomeye. Igihe gituma amashi
amaboko y'umuntu agukomera amashi, ikindi gihe akaba ari yakuzomera, canke ayo maboko nyine ariko arakuzomera, igihe kimwe akaba ari yazogukomera amashi. Nico gituma igihe kirakomeye ku buzima bw'umuntu. Harabaho kairos mu gihe ku buzima bw'umuntu, Imana ikagenderera abantu. Mu gihe kimwe abantu b'i Betelehemu bari bashonje, inzara yari ibishe, bamwe muri bo barahunga baja i Mowabu. Ariko ikindi gihe Imana yibuka abantu basigaye Betelehemu, ibahereza ivyo kurya. Mwene data, igihe kirakomeye, kiratuma igihe kimusonza, ikindi gihe ugahaga. Igihe ni byinshi twavugaho. Igihe kimwe, aya majambo ndakunda kuyavuga, igihe kimwe Moridekayi yari ku irembo ari umuzamu, yugara atakindi ashoboye, atakindi ajejwe. Ariko ikindi gihe kiraduza Moridekayi, kimugira umuntu ashobora gufata amadecision mu bwami yari arimo. Bwari ubwami bugizwe n'ibihugu 127, bwari buniniya. Igihe kimwe, haleluya, Yosefu ari mu gasho. Ikindi gihe yakuwe mu gasho, yagizwe udasanzwe. Igihe kimwe baramudandaje, baramwikura nk'umuntu ataca amaze, baramwikura nk'umuntu agomba kuzimanganya amasezerano yiwe. Ariko ikindi gihe niwe yagaburiye abamudandaje, abamwikuye. Igihe kimwe abantu bariko barakwikura bazogarukako. Igihe kimwe uwitwa Yefuta bamwirukanye bene wabo, ikindi gihe baramenya ko ari ico ashoboye, baja kumurondera kugira ashobore kubakiza abansi babo. Igihe mbega uriko witwara gute mu gihe? Mbega wewe umeze gute mu gihe wowe urimwo? Mbega uyu munsi nturi kugirira ishari ab'Imana yagiriye neza, ab'Imana yahezagiye? Mbega uyu munsi nturi ko wumva inzigo kubera utarava aho uri? Ico ni gihe ugomba kunezererwa umugisha w'abandi mu gihe barimwo. Ugomba vy'ukuri kwifatanya n'abandi mu gihe barimwo Imana iriko irabashiramwo. Nawe uri mu gihe wadugijwe, wahezagiwe, ugomba kwifatanya n'abandi mu gihe barimwo, ukabatera intege, ukabashingira intahe, bibaye na ngombwa ukanabafasha mu gihe barimwo. Kubera igihe nama ndakigereranya n'ukuntu isi imeze. Uyu mwanya tuvugana, hariho ibindi bihugu biri mu yandi masaha, turi mu ijoro, ariko hariho n'abandi uyu mwanya bariko barinjira mu gitondo cabo, canke bari ku murango. Ari uko umwanya ugenda niko ibintu bihinduka. Abari ku murango baraza kuja mu ijoro, abari mu ijoro baraja kuja ku murango. Nuko bimeze. Ibihe bituma tubisikanya, tuguma turi magirirane, tuguma dukeneraniye. Nshuti mwene data, igihe kirakomeye. Mbega urinde mu gihe urimwo? Mbega umutima wawe umeze gute mu gihe urimwo? Mbega uracizigiye Imana mu gihe urimwo? Dawidi yaravuze ijambo rikomeye ngo umutima wanje niyo gitumye mpagararamwo, niki gitumye wicurikira. Mbega ntuzi nanone ko nzongera guhimbaza Imana? Muri ico gihe yarababaye, yararushe, yararemerewe, yari yumva vy'ukuri ibintu bimeze nabi, ariko agira ivyizigiro yuko igihe kimwe Imana izomugirira neza kandi umugisha azongera kubona. Ndagomba dusenga Imana, ndagomba wizera Imana, wumve ko Imana ari Imana ihindura ibihe, ni Imana ihindura ibihe, ni Imana yatunganije isi iyishira mu bihe. Nawe igihe urimwo witega Imana kandi witware neza mu gihe, wubaha abantu mu gihe wowe urimwo. Nupfe gutoranya amatelefone witaba nayo utitaba. Ayo utitaba nivyo, nayo abantu bari mu gihe uyu mwanya ibintu bitameze neza, ariko siko bizohora. Ejo ibintu bizohinduka. Ubaha bose, ubaha bose. Mwami, ndaguhaye icubahiro, ndawushimira ubwawe n'imbabazi zawe, ndagushimira urukundo rwawe, ndagushimiye kuri Imana yo kwizigirwa kandi umunyenkomezi. Wakoze Mwami Yesu, watugiriye neza, turagushimiye. Hezagira ubwoko bwa ari mu gihe cyo kubura no kuburanirwa, mu gihe cyo gutabwa no kudatahurwa. Mwami, ubahe gukomera mu mutima, ubahe kwizigira kandi ivyirato vyabo bicike wewe. Mwami, ari mu bihe vy'inyishu nogirirwa neza, ubahe kubaha abantu kandi ubahe kwitwara neza muri ico gihe, ubahe gukomeza kuba ari babandi mu buryo bakubahamo kandi bakuronderamwo. Urakoze Mwami Yesu. Hezagira buri muntu wese, amahoro n'umunezero biganze imitima yacu, maze izina ryawe rikomeze kubahwa ubu n'ibihe byose, n'izina rya Yesu, amen.
uhora abahezagire, uhora abagire neza, umugisha w'Imana ubasange, uburinzi bw'Imana bukomeze kubana namwe. Murakoze.